Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang balik lagi di channel Mechanic Jahit. Oke, kali ini Mechanic Jahit akan memberikan tutorial nih. Kita lihat dari grup Facebook ada yang menanyakan tentang kenapa mesin obrasnya tuh jalannya tuh malah nggak ke depan malah ke belakang gitu. Kita cek dulu apakah ketika diputer tuh dinamo muternya mesinnya ke depan atau belakang. Kalau masih muternya ke depan berarti dinamo normal. Kemudian kalau ketika normal terus jalannya malah kebalik, itu berarti dari mesinnya. Oke guys, sekarang kita akan memberikan tutorial bagaimana cara men-setting eh, obras ini untuk pengaturan jalannya. Kita coba dulu skrup nomor 7. Nah, ini adalah sepatunya. Kita pakai tadi kunci nomor 7 ya guys. Jadi kita copot. Nah, inilah adalah laju ketika mesin obras mesin normal tuh jalannya seperti ini. Ya, dari belakang ke depan giginya. Jadi eh, berbarengan dengan roda. Oke, kita buka dulu eh, covernya, kita angkat ke atas dulu. Oke, step selanjutnya kita copot skrup yang ini nih. Yang mana ya? Oke. Nah, kita copot skrup yang ini ya, pengganjil dari cover bawah benang mesin obras. Kita copot saja ya, biar agak gampang, agak kelihatan juga. Ini juga penting buat para bunda-bunda yang kadang kesulitan gitu ya. Ini sangat gampang, tutorial ini habis bisa dilakukan siapa saja. Nah, ini adalah pengaturan dari laju gerigi mesin obras itu dari sini nih. Ini ada satu sama dua skrup. Ya, oke kita akan buat sebuah tutorial nih. Tadinya kita awalnya normal ya, kita bikin nggak normal, jadi bikin kebalik terbalik gitu. Kita tes apakah emang bener-bener dari sini atau enggak. Biasanya sih dari sini gitu paling ini adalah setelan dari gigi, jadi untuk perputarannya agak stabil gitu, ke depan mau belakang gitu. Nah, kita kendorin pakai obeng kecilnya. Ini udah obeng kecil, ukurannya kita kendorin, ini udah kendor, terus kita dorong ke bawah. Ya, kita dorong ke bawah, masih. Nah, ini adalah kita kendorin dua-duanya, kita kendorin. Nah, kita dorong ke bawah sambil diputar rodanya. Kita ini merubah rotasi ke belakang, jadi nggak ke depan ya. Nah, kita lihat guys, jadi perputaran geriginya tuh lihat. Jadi ketika roda digerakin normal pun giginya tuh malah terbalik gitu. Jadi dari sini, jadi inilah yang menyebabkan pas kita ngobras itu jalannya malah kebalik gitu, jadi nggak enak. Ini adalah penyakitnya dari sini, dari skrup tadi yang ada dua. Ini perlu diperhatikan bagi teman-teman sahabat tailor, sahabat penjahit. Bisa dicoba di rumah, bisa dicoba di mesin teman-teman sahabat ya. Jadi ini tutorial seperti ini di jalannya nggak normal, jadi bisa, ini tutorial seperti ini bisa dilakukan sama siapa saja. Nah, sekarang kita akan normali lagi kayak tadi. Jadi penyebabnya dari sini aja ya, ya bun ya. Jadi nggak dari mana-mana gitu, kemungkinan dari sini kalau nggak dari dinamonya gitu. Kita cek dulu dinamonya apakah muternya tuh biasa normal ke depan apa enggak. Nah, kalau misalkan dinamonya muternya biasa normal tapi jalannya mesin obras malah ke belakang, berarti salah. Oke, kita ini dimainin aja ya. Jadi skrupnya tadi kita kendorin lagi,
kendorin terus kita dorong ke atas. Nah ini agak lumayan rumit, tapi insya Allah gampang banget dipelajari, tinggal disesuaiin kencengin lagi, diulang-ulang terus sambil kita lihat posisi geriginya udah benar apa belum. Maaf, ini adalah reset. Oke, kita masih utak-atik ya, bisa diutak-utak aja gitu ya, diutak-atik sendiri gitu, jadi insya Allah bisa lah. Ini kalau kita udah tahu penyakitnya gitu, dan juga rajin-rajin dibersihin mesin operasi ini karena ya perawatannya gampang gitu ya, jadi agar pas dipakai juga kita rasa nyaman, rasa enak gitu, jadi harus sering-sering dibersihin. Biasanya sih karena seret dan kita lupa nggak ngasih pelumas atau oli atau minyak mesin, jadi agak seret, makanya perubahan rotasinya bisa berputar berlawanan arah gitu. Kayak kita sesuaiin lagi, kita dorong ke atas, kita kencengin, kendorin, kita kencengin sambil kita lihat geriginya masih muter dengan baik apa enggak. Tadi udah dari awal dari normal, terus kita rubah jadi yang enggak normal, terus kita dinormalin lagi. Jadi seperti itu, bisa dimainin gitu tuh dari sini, dari oke, kita lihat apakah masih. Nah, kita kencengin dulu. Nah, ini harusnya ke depan ya, ke depannya kalau mau merubah posisi normalnya ke depan, tinggal disesuaiin aja gitu. Kita kencengin lagi. Apakah udah bener apa belum? Oke, kita lihat. Nah, ini udah pas nih guys. Jadi perputarannya tuh ke depan, dari belakang ke depan. Nah, belakang ke depan. Nah, belakang ke depan. Jadi walaupun kita udah muternya ke depan, nah ini normal juga. Jadi bareng sama rodanya muternya dari mana, pasti ya ke depan juga gitu. Oke, kalau kalian suka dengan video kami, jangan lupa untuk subscribe channel Mekanik Jahit agar Mekanik Jahit memberikan videonya dengan baik, dengan bagus, dengan jelas gitu. Kami ingin meminta subscribe-nya dari sahabat-sahabat tailor maupun penjahit-penjahit di Indonesia untuk mendukung channel Mekanik Jahit agar channel Mekanik Jahit lebih berkembang, lebih bermanfaat lagi buat dunia jahit menjahit di Indonesia. Kalau kalian punya pertanyaan seputar permasalahan mesin, kalian bisa komentar di bawah ya, maka kami akan jawab satu persatu. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.